I am now at Jinha Port in Yunnan Province. Today, law enforcement authorities from China, Laos, Myanmar, and Thailand joined forces for the start of the 127th Mekong River Joint Patrol. 7 vessels are participating in the operation, including 3 Chinese vessels that departed Tuesday from Jinha Port and Guanlei Port in Yunnan. The patrol will focus on tackling cross-border crimes to ensure safety and stability along the river. ที่ว่าภายหลังกลไกปฏิบัติกฎหมายลาดตระเวนห่วมสีพายพวกเฮาเริ่มมาแต่ปี2011เนาะมาถึงปัจจุบันนี่ก็12ปีกว่าแล้วจากมื้อนั้นมาถึงมื้อนี้ก็เฮ็ดถือว่าเฮ็ดให้สภาพบริเวณแม่น้ำลำสาแม่น้ำคลองนี่มีความสงบปลอดภัยหลายขึ้นการเดินเรือขึ้นลองของพ่อแม่ประชาชนก็ถือว่ามีความสงบปลอดภัย从最初我们出去的时候，江面上几乎的船只很少，然后到后面我们的逐渐的船开始增多。这是我第45次参加湄公河联合巡逻执法，在接下来的工作和生活中，我将更加奉献我自己的青春力量，让湄公河流域更加安全稳定。The Mekong River, known as the Lantang River in China, is a vital waterway for cross-border shipping. The 4 countries have been conducting joint patrols on the river since December 2011.